Ni gobere gokoene kiwose ni goene kigwa sensemo ya Daraja Moja obutuko bugukira rero imeyo mu cyobosongo county ya Kisii abantu babere ni go basiriguma bwabo kubwatekana ne galiana ne trailer yari kuro chinsemo ya chia Nairobi hasi ya sirio boroso ange ne skuru ya Kisii National Polytechnic na korera kugituma kigali cyarenge mbarabara ne bariyo asa abantu babere basiriguma bwabo gati ya bari basiriyo mu bwabo ngamo no montre babwegaliyo asemebere ya Nyagosira igakira senkendo Getari ya Kisii Teaching and Referral Hospital omuriketo ndemo Steven na roboti rwa senchira yobuime Obo tuko gukira rero chinsa isano na ibere cia mambia nege gari na yabo boretie simiti koru Nairobi yasirio boroso na gutuma gatie chigari ne biragita byarengase kenyagie para mbarabara ne skuru ya Kisii Polytechnic koirera babere gusiria magimabo Ono no baso kana bobe tega iga wa mindo babe no ba nyari to sirio bogima karu Nairobi buya kare yetega Daraja Moja kabe gari yasire tio boroso koru Kisii school arabe tega gutuma chigari iga koi gona babe tega gusio bogima au bonsi babere bakumusani oyo yo maimo getiko rogo abanyene chigari cia tuo mwani go bagendrete ko barasara banyora Asama tukabwango iga nige mbasukane mengi ya chigari yakorekanire nsemeyo erange na Daraja Moja asichinga kichi nyinge ne chigari chigosirio boroso onyore kabisa mutinyo kana itarege yarenge 25 egari nyarote ora gaito mumoya mabwe pigipigi nsaga iga mutinyo yo kasuka kama tukagenda makena ande gari ende tura chikarogoro ibere chigatuma nande gaga abu abasijatuma na lero umujando ina ndobere botuko wowe kira lero yarenge saa 7 iga gari yaruguru ewate simiti break yabora yatume break itane chigari chinde cyarege gai wone njege ndanyara goteba epale yabeire mbe kuruguru gai. Yeah, my name is Jeff from my Muntinkris. This is where I come from, but this place has been very consistent with the accident. More especially at this point, almost last month we had an accident here. This place has been an hotspot of accident. More especially those people who are parking here at night, they are so much risky. So meaning this place should be considered and be made nicely for our users. So our traffic officers should be monitoring people who are using this road. Most this heavy trailers. Abamenyi n'abarundi asenseme yo nigo baborire serikali kobeke emeroberi erakiana niye basukane nseme yo wetera kobeka chibobi cia para kogariye para kobeke ebyorokererio gatie chinchera chinde nande ki sign post chibe kuti nyinge botirimbo kagaiga chikwara ti abantu bekigari chibatebinye pare kuruguru gaiga igere pare ebate tirimbo kokere kenene egere umuntu nyara kwengeji ebigias ekera gutirimboka nalio mochando iyo omanyanga kigo chimata gwe pare siko genda na abare taliagia so abantu baba kera bepara they must do something ahora se pare yaita abanta abange oroje bano mochando gokoba back to back matuko tari kwera medingi tari kwera ebere mochando toranyara ko bagokoba. It is a main highway, but as you have seen, but this road has got photos on this side from Kisii school, that corner this way. This should be amended by the way. Jina nako sabe serikali nyara ko tokonya pale ya beirembe nandake masababe ka kole kana saya iga tego jobono ngato koligere ya saya tali asaragia aiga na sense moye pale na nense moya Kisii National Polytechnic abaso botuko kera rero mbasana ubanya ko bagokora kana nsemeye wera abantabere ko siria magima basaba menyi bensemeye waereire buna magima manga yare ko bakagosirio kwa sensemeye tore asana baborire kyombegi ya Kenya National Highways Authority KENHA waisaiga tina kwara kibura de ko gare ye pare ya sensemeye werera gokonya na gotoria magima y'abantu abange reporter ya Ndizi TV korwense me ya Kisii National Polytechnic county ya Kisii area tariane ndemo Steven.